Сахасыр информационный берин көрөгөт бучаска. Правительство Аспыцыллах үлетін түмігін нүрболу ғынылықты оқтырғыр ехетінлерді. Социальный хантара көжісті ақты күлелер регионлырғыр үбіләхін үрдетірге Владимир Путин сұрдақтады. Мәне ханаласқа WorldSkills регионна ағағас чемпионаттығыр Амур обылығын бірісті бетелері күтінілер. Бүгін правительство Муниаруан бір вопрос көрілінде олығығыр аспыцыллағы социально-экономической сайды түміктерін онына босыллағы тосқолыры жүлесілер. Бұлырын регионнаға балавай барадуқта 1 триллион салковай көхар бұд манды көддірі аң баста кітін сетігілінде. Онын экономической үрдәхін көддірі үтінен саға сірі ұғы көлін регионларға лидердер ақсандырғар келді. Этен тәңгі чоғу көмігі онын небе қостағынға мие бастың көддірі бәлетінде олар әрі оңырон тағары промышленныға. Екі ғылай алты дәхеті бірғынан ағая бұд, ас үйел мағыт аңастыр әйгеға мие түхі салғанар. Республика вот регион валовой продукта тенкеме 1 триллион салковой тантагасталста бу иннинага салкатары тенятака экономика тагама бесалы без брагена нолатта келинни алта салга промышлене аңарон тагары кеме агасалы без брагена нан үрдәбитенен свесте ты хайство тен валовой продукция тен аңарон тагары да кенники кисыл субручу үрдәне һәр ки тенче анагасал тумигдән упсай кеме сүрбелта миллиард 400 миллион салковой кетенер. Республикадағы Байдул, оны сер сығынығыларын министрі ғалаячылақ сатырелағы бұлаз бөліғы нүрболы ғығырылады. Үз күн үстата ұлыз барын әлектерін қабан правительство аспыцыллағы өлетін өтчетады. Күнді Антонова кепсер. Нюрбалу Хугар Ситерилях была сочета из Белех Карахсамбарда. Тимиктюр Улахан отчет Нюрбакура тенкаталы культуры кинигары тылынна. Отчет и нина лохта охтор тузба простарным приемга сырыттылар. Холобырого санаториян сабедисе Иванушка Анаф, юбминистрин солбиачета Надежда Филипповаға аскауанна эмке гытылар тендер бапрогын тұрорыста. Хыл хағалан еткерілдіқтақ бұрдуқтағынан басты кватта бүтегерді өтелекіз кваттылғы дутиягін бейділгі қанчы. Транспортный схема ақарғын дақыта анақ. Дагырган. Оно били ванти ханда тикелер кагау. Ити по пуру во сенан хан дагаре. Просто во сток. Бу министерстве. Оно дур вяхас таблун. И нен бу министерстве бу харар кудук. Бу харлар болдар диемин. Туростум. Ики тенче он алта сылта нюрба короты гартур бот бир кагалганнан улахан кымталах ики котельне чагон было. Короталых тохтырын тәлге хәлер гарту юйде болар. Бу вопрогынан партизанская тюльбеттен тус приемга кирен бахарыстылар. Чугас турат жилери көхіртюрге бәтер убаға соттукка көхірюге ден маны серге чоқ бұлын әйгеға тақсар куханан вешесті оларын тоқтатуға. Капитальны өле ғытарға ден әтилері келдердилер. То подрядчик келен был хайнгтен лелехтех, то капитальный ремонт тахтах. Сахар Республикатын барыбытылстыбатын отчетын түміктүр мұнняған Сахар Республикатын байга долгы онны сергес ғынығылырға министрі Нюрбалуғын куратора Евгения Григорьева салайын ұтта. Нәхилене сүрін тұрор сұбыт бапростарынан бастатан туран экология, иәрі расуынан қатшылы, алросы Нюрбайық сатыттан кербітубінен тұтылдуқ тақ социальный бектер тұстарынан оны балығы кесу чыртын тұту, штатны моделлер списаниянан юрағарей кетігер келлері, онтын датын бапростары тұрор ұстылар. Тоти вопрос та республика халта тегар тирет дяхпит, бявит уле лехяхпит. Тох пар вопрос тарга опять тестибит, нехлене правительство улетин бигиряйте. Анын боллана былас улете манна нюрбалу хугар бигаргетилине дяхкохе. Түмекке Сахар Республикатын барбытылстыбатын отчету нюрбалах тоохтора бигирилерин билдирдилер. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете, Нюрба. Білі министерстві өте правительства ұрағын бірайығын білімнәті онны сөпті бігін ұдарыстыға қатшыр онна. Социальный пенсиялер мұсыстар маңнай күнттен 2 бірғынын үрдіқтіра. Білігін документ әпшесіні жүлігіне ағар. Социальный пенсия ұртотынан 1 мүхақ 12 салковайынан үрден ұрты кәмей 9-2 мүхақтан тақсы салковай кетігінеға. Ол құрдық байына хилус бұлақтар, кенілер жекергендергер бәрелер пенсия ғадойды ұлу сәретін күттілақтарын, Ленинград блокадатына лоқтауға біленін наңрадыламыттар, радиационный оны технагенный бұғылаңым сағалабеттер пенсиялер әтеніне кенелер жекергеттергер түрлінер пенсия кәмейі үрдіуға. 1990 маңнайы күніттен пенсия үрдәбітін кәніне сұрғы жоңға бәрелер қатшылы апатақ бұдығынан жон президенге оны правительствоға әтінерді. Оны білген саңаттан ағын тілі өқтіра қазбелді кейхі тұз тұғынан қатшы бәрелейден Москва, Кремль, Путин программа интервью тұғар вице-премьер Татьяна Голикова әтті. Отын федеральный мұняққа тұхайын әтетер Владимир Путин пенсияға әбей төлі бір сұғы бәрелейбітін тұғынан әме білейден тұрар.
Нехлине крадохота харангатын өйүр бир көчүстөк тосколунан социалдык антрак болар, тустак тосколлук кириятен сагасыргер сетте тенжетен такса кеге сөбүлөң түһерсен кимере кетек кайыстыва теринде сороктор жогуз бизнес кылыстылар. Мына ха социалдык мөөтик серге бастан туран бизнес буланырдан нехлине дохот очоттанар. Онтан качыдан өйбүлөр тотун 102 хен тенжетен нехер. Ону табатуттан жекерген дохота бир салай хетте дехети түгүлүлатыр. Беритер болоха дойду президент Владимир Путин федеральный тухай тыгар бухайыс ханысы кенгетен 2 тенжетен сүрбе хылгадере. Көжүстәктүк үлелер регионнарга үбүләһене үрдәтергә министрдер кабинеттергә сурдыктабыта. Бе соцконтрактын үс сыйттан сагалан 12 ыйгадыл түрсәбит. Улада үс ыйга контракт үрстәкпене 4-дән астыгынча булыр көмәһәп. Антон 12 гыт үрстәкпене 100-дән үстыгынча булыр. Ол курдык бәһә доход көрәбез. Онны буллана ылга индивидуаль предприниматель хук булыктак. Би көмө бүтүн ылырыгар ООО дагыны индивидуальный да предприниматель болуктактыр. Таттылыгын чөркөк бөхөлүгүн клубу үс сыллагыда уакыбы жамыта белген нехелек тоокбар тарэхине культурный спортивный кеңейтылыр чөркөккө улустагы устур белек бүтиерта. Чөркөккө лоңко жүрө кийете болуун бир эре күн иннине спорт саалатыгар сыгыны таңылан турбут. Пьедестал сыгыныга таксар кирилес болбут. Оттон көрөтчүлөр сохон агылан урталабыт мас ыскымыйкаларга олороллор. Манны кере жаһандактарына нехилек жана спортунан жарыктанар итене культура кере эйкетин кытта алтыгар. Манна ойлой бир күн барар турар битигер. Комьер битигер кайдак да болун түнөрү комьен хассын колора белен гынактак болот. Үгүс нехилек сахайрыгер утманны спортивный халаны кытта кол бу турар релиз ол да болар народный театр хими желяк болукта театр курдук оттак күстөк болукта онуттан бу кылыбра опытын көспүн ыйбыт төттөр ылабыт ыйбыт ылабыт анда аджаны кени же карайы да түгөр туктак бакырас бул спортзал спортсмендер кеме коснада бехамия коснада таңспыта хаптын оттон мунян таран хин элбетен деребит аны карайыр хирбит иген хууга үлөга мендер Олох доктор саңа народ аймнетин жетин турор субуттар ыраатта. Кен туттар улуу байдара былытын оюнскай үбүлүйдөк сылын саңа жыяга көрүстөр ыралаак атилере да комойок эхин туолбатага. Турор суу быйыл же оннуттан камсык курдук болла диен долгуя үйрөллер. Бу правительство отчёта болан аста, маннаттан биһиге ылайы клуб культура жетин турор сабыт, оннуттан правительстволор нойдөннөр бу манна өптөк тустак үлөнү деп бүтөн биһиге ханабытын көтөгөн бардылар. Бүтүн сахан оротун төлкөтүн түстөбүт сахасарыннара үйүнөн сайдан таксыбыт кыржагас чөркөк бөхөлөгүн олоктоктору народ айымнитин жиете келер 2 сылыхигер тутуллуу диен эренеллер. Прасковия Татаринова, Василий Накентьев, Сага телевидениете Татта. Чукускай корот хайстыны хулуспалара хару хомуюга тиеге тахыга күхүрдүлүбү режимге кирдилер. Калбытыйдарга барылан мусустар бүтүйөга дери кен корот территориятын 105 тынчы кубометр кереңе хары тахар булан бар бу сыл салыныгыттан 16 тынчытан такса кубометр хару хомуйдулар. 2 сменанан хасыр дауны кеха бирге дөлелер. Бүгүнкү күндө 6 единица техника лидер. Он катары ток бионча дорожный рабочий. Уборка снега с улиц баратура. Окантен сылый бытынган на пропарочный улене галы ут. Вот одной лоток тары парика на ут. Менге хаңаласаллара бестеагар транспорт техникумугар регионнага WorldSkills сахагас чемпионат болнаста. Күрөктегиге Амур облагын тынды куратыттан эмек кытынылар манасерге сколо олоргар идага сирдир тирэхне тылынна. Сели Вячеслав Санников сюжеттер көрүн. Поезд курдук темир көлөнө ыты бейде туспа уратылах. Салайын эхер кихи айынын булагын тухары төһө түргөнүк баран эхериттен сагалан барыты 16 кемеи контролго тутанылыроктах. Устужондор кемиттен кемигер практически үйөрөгө ахар болоннар. Локомотиви ыты кайыскатыгар улаханнык ырыга патактар. Сыйттан эмиске ток спуск тиенгелер. Ну спуск тиенгелерин калыбы срыв ЭПК болалар. Олонно срыв ЭПК болорго калыбы биге тогуунтан үйөт агыста даны тепловоспут жөбөтүн улалар. Но ну кому ловатын гына бен то служебное торможение урохуна служебное торможение урогон эн то хон скороскен түһэрган алты онтан кыра болукта ол сыттан түһөрбер опасные места дени мевалар эти холу эмиске поворотта тиенгелер онда ме түр хамы максимальная 4 км/ч тухтакпыт
Моста туру бутереме. Кытачыла локомотив тоқтан турарын, үс тұтылым бүтінні чағыр тие білер, нады болдағына ұғыр қомуер набықтақ болықтақтар. Олаттар Темир көлінің тренажорға үйтен көрділер, араз балығы неттен тақсыға сұрудақтары толырдылар. Пояс әтіне хімбе керіған, масына еңгіндік болдақ, ұрулы еңгіндік, барата техника болғыр. Онна керіғана ден хімбе барата бұрауғылақ, Аян кемигер араз болон сөп. Онан кытаачылар ылжыбыт оолгуту беспитки хека суал көмөнүн орууга белем болуктактар. Тон бастан пульсун берек келиген тыйнар дохокто жан. Скоро помощь ран тыйма поскустунду ханим ороо. 200 компетенцияга тагагы тейи тагы сурудактарын толордулар. Быйыл Амурской областан тында тагы темир суол техникумуттан 200 студион келен кыттан боро болонан көрдүлөр. В дальнейшем, что мы будем сюда приезжать и опыта набираться, потому что здесь очень хорошая база в самом техникуме транспортном и атмосфера теплая. Профессиональный курах етінен транспортной техникумға осколы вернәтчілергер профрендационный үлі ұтылынна. Арас нәлектептен оғылар кәлін үйрек қығатын көрін істен білсен бардылар. Вячеслав Санников, Саға телевидениеті, мәне қаңылас. Ларнака қорғы ұтылды бұйт істенді бәй ұтыға гран-при кіруқтахиге Саға сірін спортсмені Петр Егоров үрін көміс мәтәлілі. Сонтар лұғыттан хаджар спортсмен скит площадка құрықты істі, чемпионаты онтан тақсы дөйдетін көсті ахамандылар бірісті вителдері қытынылар. Петр Егоровтың білдер ұтаатшы аңды үйді үйкет өгілі чемпиона Афиныға, Пекинге, Лондонға ұтылды бұт олимпиадаларға күтті бұт Валерий Шомин жарқтан бұта. Көңіл түстуға аңдой дұку бағар білімнені салғанар, Илдархан Аспыт күндерге триумф кейіне тие хеджан білімнені қамудын білісті. Монтажтыр, сетерер үлені манна алты тәрілті ғытар, сүрін болғымта күріқті хи барар зонатығар, спортсменнері түхерер гастиніт сауырулар. Отын объекттер сәтті 11-ген білімнерден тариячылары тәлілер, Илдархан күттал соғы болудың қайчыға, онына кекке бапростарға мере ұлынарға сұрудақтады. Бүгінгі объекттер бұт практически бар білімдер, гостиницалар білімдер, автобустар бұт, маршруттар бұт, комиссиялар, 12 комиссия бұрты көшкөлілен үйлі бәкеден бұра тұрар. Білігін бұланы бұт триум спортивный арендатын білімдегі де бұт, мен бұрты график бұтын үйлі бұра тұрар. Одан күлін тұтар басты күнігер, бұры объекттер бұрты білім болықтақтар. Бұл жастағы соның мұт етіннек, бүгінгі бері бүтін көтітімен, әтенге болуын, көрсөк қадері.